Talofa lava, i le alausu foi feau ma galuega o lenei vaiaso, ae alo maia, o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou. I talato mua, ua faailoa mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le faaitiitia o le fuainumera o alo ma fanau ua faamauina le aafia i le faamai o le talevivini. O le aso 28 o le masina o Novema i le tausaga na tea nei, na faalauiloa aloaia ai le pise o lenei faamai i totonu o le atunuu. E 427 le aofaiga o i latou na faamaonia ma masalomia i lenei faamai. Peitai e oo mai i le masina o Fepuari o le tausaga lenei, ua pau i lalo le numera o i latou ua aafia e tusa ai ma ripoti a le Matagaluega. I nisi o tala, e 24.75 miliona le foai tupe a le Malo o Ausetalia ua fai meaalofa ai nei le SPREP po o le Ofisa o Polokalame Tau le Siosiomaga i nisi o atinae faatino a faalapotopotoga i totonu o le Pasefika, aemaise lava i vaega e faatamaia ai le siosiomaga ma suiga eseese o le tau. O lenei foai e fesoasoani i galuega faaleleia po o atinae i totonu o le Pasefika o feagai ma le luitau tele o uiga o le tau, aemaise o mala faalenatura i nisi o taimi. Faapea le fai o faalauiloa mo le nofo silafia ai o faalapotopotoga i totonu o atunuu taitasi o le Pasefika, i auala e fofo ai le tele o faafitauli tau i le siosiomaga o aliae mai nei. Ua tagisia nei e matua o se tamaitai 9 tausaga le matua o lo o maua i le gasegase o le kanesa le fesoasoani a le atunuu lautele i le taumafaiga o pepa malaga mo togafitiga e malaga atu ai mo Initia. Taua e le tinā i luga o le nusipepa a le Samoa Observer, na taofia lona alo i le masina o Aperila o le tausaga lenei ma na faamaonia ai ua maua i le kanesa. Peitai na maea le tautoga ma logoina ai laua ma le tamā, ua manuia le tamaitai ia June Melese ma tea ai i tua ma le falemai. Peitai o nisi o auga na aliae na toe vaai ai le fomai, ma iloa ai, ua sosolo le siama o le kanesa i nisi o vaega o lona tino. O le ala lea ua tagisia ai le fesoasoani a le atunuu lautele, aua le taumafaiga o pepa malaga a le tamaitai o June mo togafitiga i Initia, ona o le faamatalaga e le o i ai se moega avanoa i le falemai i Niu Sila. I tala mulimuli, e 17 tausaga le matua o le tamaitai Samoa, le tamaitai ia Moeatalagi Schwenkie, na sola ma le siamupini o le tauvaga o le siva afi, lea na faatautai i totonu o le Malo o Hawaii. O le tamaitai ia Moeatalagi o le uso a le tamaitai o Moemoana sa faatoa Schwenkie, lea sa pale i le tausala o Samoa faapea ma le Pasefika. O le tasi nei o tulaga maualuga ua ausia e lenei alo o le atunuu. Taua e le tamaitai ia Moeatalagi, o se moemitiga ua taunuu, le avea o ia ma sui i lenei tauvaga. O tatou tala fou na mo lenei aso Gafua, tofa soifua.